रेडी करना मेरी ऑडियो ले लेना मेरे से पीछे ला। अरे ऑडियो मत लगा, थोड़ा आगे बुला कम फॉरवर्ड में। अरे बताइए। जल्दी रोल में है थोड़ा सी होती। सबसे पहले तो गुड टू सी यू, बहुत ही अच्छा लगा आपको देखकर, आपसे मिलके। ब्रांड के बारे में क्या कुछ कहना चाहिए जो बहुत ही ब्यूटीफुल है और ब्यूटीफुल कुल्हारी जी हमारे साथ। थैंक यू। वेल, ब्रांड तो अपने आप में एक लेजेंडरी ब्रांड है। बहुत पुरानी ब्रांड है। आई थिंक 1976 इज़ व्हेन दे लॉन्च दिस, तो बहुत मुझसे भी पुरानी ब्रांड है। सो it's been around forever, and I think L'Occitane stands for luxury. I would say luxury skincare, hair care, cosmetic products. तो इसका जो positioning है वो बहुत luxurious है. At the same time, I think they also stand for quality. You know, the way they source their ingredients जो use होते हैं. It's mostly all the beautiful ingredients you find in France. I think it is a French brand. I don't think it's a French brand. So वहाँ से जो locally source करके चीज़ें होती हैं, बहुत ही sustainability की तरफ इनका बहुत importance रही है, बहुत तवज्जो रहा है. So I think overall the brand has been around forever. It has, and I think for anything and any brand and anyone to sustain over 50 years, अपने आप में एक बहुत बड़ा achievement होता है. And I think L'Occitane has managed to do that very beautifully. It almost seems like, you know, it's not. आप जब इतने सालों के लिए रहते हैं तो आप किसी से compete नहीं करते, आप अपने आप से compete करते हैं, and you want to just get better and better every year. So I think that's what L'Occitane has been doing for years, and their products are very, as I said, ingredients are beautifully, they are very fresh and sourced very mindfully. At the same time, they smell amazing, they feel amazing. So I mean, it's amazing. वन क्वालिटी जैसे कि यहाँ से भी देखने से, बाहर से भी देखने से बहुत ही अच्छा लग रहा है जी. एंड वन क्वालिटी जो आपको बहुत ही खींचती है, लेकर जाती है इस ब्रांड की तरफ. I think I would say, as I said, ingredients जो इनकी fragrances होती हैं, even in their skincare products and hair care, like you talk about, I think इनका एक almond oil का एक range है जो जिसमें बहुत सारे products हैं, and they are I mean, almond is, हम सब जानते हैं the qualities of almond and all of that. But मुझे एक चीज़ जो L'Occitane के बारे में बहुत अच्छी लगती है, आपको ना एक्चुअली उसको यूज़ करके बहुत luxurious feel होता है, and I'm not just saying it for the sake of it. और you smell very very well, very very good, and it's very moisturizing. I think their products are very moisturizing. The skin feels good after using them. So whatever they claim is something that I think they stand by. when जब आप किसी ब्रांड से एसोसिएट होती है तब मेन 3 चीज़ जो आप देखती है? पैसे. No, I think what comes first for me is surely, and I think वो मेरे काम में भी रिफ्लेक्ट करता है कि मेरे लिए मैं किस ब्रांड को के बारे में से एसोसिएट कर रही हूँ. व्हाट डज़ द ब्रांड स्टैंड फॉर, यू नो. उस ब्रांड की अपनी एक इंटेग्रिटी क्या है. आई थिंक इंटेग्रिटी इज़ द वर्ड दैट रियली कनेक्ट्स मी टू being a part of an association, you know, being collaborating with. Are we waiting for? Yeah, so I think integrity of a brand is something that I really look for whenever I'm associating. मुझे लगता है कि I mean, while we can be paid money and you know we can talk about anything and say anything about it, personally मुझे लगता है कि I should क्या मैं वो ब्रांड खुद यूज़ करती हूँ. अगर मैं यूज़ करती हूँ तो मुझे क्या उसके बारे में फ़ील होता है. तो दैट इंटेग्रिटी ऑफ द ब्रांड associated with my integrity is something that is the match I look for. Yeah, that's pretty much that. मैडम, would you like to add something? It's beautiful, gorgeous. चिपकी कुल्हारी जी जब हमारे बीच में आती हैं, and come close please. Oh yeah. Yes. Thank you. So would you like to add something? नहीं, What's your feeling?
जो कहा ब्रांड के बारे में बिल्कुल सही कहा. इट्स अ होमवर्क अच्छा किया ना मैंने. नहीं, होमवर्क की बात नहीं है. इट्स ओनली somebody who believes in it can talk so passionately about it. So as she said, we are a French brand. We are from Provence. Our products are very beautiful. Our ingredients, the way we source them, we've got very ethical ways of sourcing ingredients. Our ingredients are all natural. हमारा ब्रांड की जो प्रोडक्ट्स की क्वालिटी होती है, एफिकेसी होती है, उसका तो कोई डाउट है ही नहीं. जो हमारे अपार्ट फ्रॉम जस्ट द प्रोडक्ट्स, हमारे ब्रांड के और भी बड़े सारे बिलीव्स हैं. वी बिलीव इन वर्किंग सस्टेनेबली. सो हमारे जितने भी एक्शंस होते हैं टू गेट दिस ब्यूटीफुल प्रोडक्ट टू यू, ऑल द स्टेप्स वी टेक टू गेट इट हेयर इज they're mindful, and we take the step keeping sustainability in mind, because at the end of the day we believe that we need to give back to nature. We are from Provence. We are all about naturality, the beautiful, now even the look and feel of our products is more Provençal. So we come from such a beautiful part of the world. So उसकी खूबसूरती को हम थोड़ा सा यहाँ लाते हैं, and in a very ethical and a sustainable manner. Super, lovely. Thank you. Thank you. थैंक यू. हाँ, जैसे कि आपका फैशन है, लोगों को काफ़ी पसंद आता है, आइकॉनिक टाइप. आई होप सो यार. हाँ. तो बीइंग अ गर्ल, आप ब्यूटी या फिर फैशन को क्या समझती हैं? मतलब आपके लिए ब्यूटी और फैशन क्या है? यार मेरे लिए ना फैशन इज़ कंफर्ट फॉर मी. अगर मैं किसी चीज़ में कंफर्टेबल नहीं हूँ तो मुझे लगता है कि मैं उसको जब आप कुछ पहनते हैं, आप जब आसपास भी देखते हैं, कोई आपको बहुत कंफर्टेबल लगता है कुछ कपड़ों में, कोई आपको उन्हीं कपड़ों में बहुत अनकंफर्टेबल लगता है. सो आई थिंक यू हैव टू एंड ब्यूटी एंड फैशन, like fashion is very personal to me. It has to reflect, it has to represent who I am, not what the world wants me to be, या trend क्या चल रहा है. I never follow trends, मुझे नहीं पता होता क्या चल रहा है दुनिया में. I just do my own thing. So वो एक अपना उसमें एक input आकर making it your own is something, is I believe is what fashion for me, and I love experimenting. I'm not limited to, I'm an actor, I do different roles, but even as a person, when especially I'm stepping out for any events or whatever, मुझे लगता है कि यार कुछ नया किया जाए, so that is pretty much that. Beauty for me is a combination of lot of things यार. मुझे लगता है कि अगर आप, but most important is you have to feel good about yourself. अब चाहे आप वो प्रोडक्ट से फील करें, चाहे वो अपनी आप सेल्फ वर्थ बढ़ाएं, चाहे वो आप यू टेक केयर ऑफ़ योर हेल्थ एंड यू आर फिट एंड यू आर फीलिंग हेल्दी. आप किस तरीके से फील गुड करते हैं, आई थिंक दैट्स व्हाट इवेंचुअली रिफ्लेक्ट्स. आप बाकी कुछ भी कर लीजिए, बट हाउ यू फील इनसाइड इज़ समथिंग विच विल ऑलवेज शो ऑन द फेस. सो या, Super, lovely. Thank you. Thank you. I don't know. Yes. But I can avoid the branding. Yeah. The 3 products that I can't, skincare products you're saying, right? I can't do without masks. When I say masks, I use some or the other mask, usually something very homemade at home. So masks is one thing. I can't do without retinol. I think retinol in my skincare is very, very important to me. And I can't do without light moisturizer, because I have a certain skin, then depending on weathers it changes. So something, especially for Bombay weather, that is very light on the skin. And of course a sunscreen, which I have started to use in the last 5 years. I was tougher not to use it before, but I think these 3 products. Take a second. We can start, yeah? There are just 3 questions. The other one is about fashion. Can I mention other brands? Is it okay? Juicy Chemistry, I think is a brand that's really grown to be very, very big. I really enjoy their skincare, hair care, plus even the cosmetic, the makeup thing that they started called Color Chemistry. I'm very fond of Tribe Concepts. I'm very fond of this brand called Hydra by Ambika. So yes. 3 favorite cafes. In India? Well, I hope I remember the names. 3 cafes I really like because I live in Goregaon. So in Andheri, one BHK is something that I really, really enjoy going to. I love the fact that they have an outside seating area and all of that. It's a very cool place. And
Greener Cafe, yes, there's a Greener Cafe in Bangalore which I like, and then there is one more cafe in town, Kalagoda man. So yes. And 3 shows you recommend? Only shows or it could be films as well. Yeah. So I recently watched this show called Presumed Innocent on Apple TV. I've just finished watching it. Do watch it. There's a film called The Hours, which has Nicole Kidman, Meryl Streep, and Julian Moore. So that is again nice, something I recommend. And I have also there's another show on Apple TV called Lesson in Chemistry with Brie Larson. So do watch it. All right, thank you guys, thank you. Thank you. मैम 2 मिनट पीछे भाई पीछे ना हाँ और पीछे ये इधर मैम हम इधर Thank you. Come this side also, guys. Happy we are. And of course, जो हमने रेडी Who's taking the picture? Or some videos? यहाँ बीच में पैसेज ब्लॉक नहीं करेक्ट है थैंक यू Thank you so much. Thank you. ये तो जैसा नहीं It's called something, no? Emotion. That's the one that never never done. And then that's the... It's called the Immortal Flower. Huh? Yes, So the essential oil from this flower. there's a serum and there is a light, which is not easy. And it's How is really... that happening? That's interesting. It's just how it's textured Like and how it's... this particular iska oil you're Ici saying. ka. I have to try it. I will. And then you have Yeah, the entire. I went through all the products. and then the almond, that's the second. That's the most popular. That's your best. That's your most popular. That's the Between both. Yes. So our hand creams are iconic. Yeah. Yes, our hand creams are iconic. This is I've used your hand cream. Yes. Those are the only things I could afford. So. hand cream ही दे दो यार. That's enough. yes, and that's the... Yeah, that's enough. We have Famous shower oil. Yes, we have a little setup downstairs. Oh yeah, let's go. Let's have a look at that. Wow. चलो पीछे The happy hands actually has a heart. बाकी सब लोग क्या कर रहे हैं When did you guys launch it? We were 2009. I usually end up shopping you guys abroad and everyone. It's just, it's, when you're shopping, you're more in the mood of exploring and all of that. So yeah. Yeah, he's saying this is in the center. हम लोग तो मतलब ऐसे आँखों में इशारे होते हैं ओके And I'm going to go to the new show, make it then. Yeah, but I'm only special appearance. It's really interesting. Special appearance. Don't get excited about me, but it should be a good show. But I have a very interesting यार वो साइड से रोकना वो साइड से team and everything. अंदर नाकन Well, I always want people. I want to leave people wanting to know. That's my strategy. वाले भाई Yeah. Yeah, ध्यान से लोग कहाँ से गिर रहे हैं क्या क्या हो रहा है. It's crazy, man.
नहीं यार अरे चले चलो सर कैमरा आपका मैम वेट वेट एक फोटो आप इधर की फोटो वेट फुल लें मैम थोड़ा वेट मैम अरे यार एक सेकंड मोबाइल में फोटो थैंक यू थैंक यू नहीं हुआ क्या हुआ नहीं हुआ देखता हूँ बाद बात में नहीं आप कर लीजिए फिर से मैं दे दूँगी बघा बघा एकदा ट्राय करा बघा ओके चलिए मेरी एक्टिविटी 11 years. Nice to meet you. बताइए what are you trying to do? trying Yes. I have shower oil. I've tried that. Fabulous. I love it. Yeah. Yeah. And the other one is The concentration. it's a body moisturizer, post-shower moisturizer. And then we have this one, which is again a body. Yeah. So I could use for this or both. Yeah. Yeah. What are we doing? Yeah. Hi. Hi, I'm Devabani. I'm the national trainer for the Hi. Lovely to meet you. Same here, same here. Nice to meet you. So, I was joking with the और saying कि पहली चीज़ तो आप लोगों को ट्रेनिंग में इनकी प्रोनाउंसिएशन सिखाते होंगे जो ये सारे फ्रेंच वर्ड्स first time जब मैंने join किया मैंने अपने GM से पूछा Exactly, yeah. I am still asking. So clearly. Boxy Tan, not even Tan. तो हेली जी हेलो Thank you. हेलो तो आप बताइए कि कैसा रहा एक्सपीरियंस ब्रांड जब भी आप कहीं जाते हैं क्या कुछ शॉपिंग करके आप लोगों ने आज क्या कुछ कहना चाहेंगे Honestly, I've always loved L'Occitane as a brand, and I mean, उनका एक नया launch था, तो we've come here and she got to try the products for the Yeah, first actually, time. I have not tried their products, but आज मैंने उनका almond scrub try किया and it was really मज़ा आया। amazing. बहुत मज़ा आया. And body care is really important. Shiny से हाथ से तो चमक रहा था, but it was no. nice experience. Yeah. एंड जब भी रेनी सीज़न चल रहा है तो बताइए कि जब आप लोग शॉपिंग करते हैं कितना अच्छा लगता है रेनी सीज़न में शॉपिंग करना रेनी सीजन और शॉपिंग का आई डोंट थिंक कोई कोरिलेशन है, बट इन जनरल मुझे शॉपिंग अच्छी लगती है और मुझे रेनी सीजन हर सीजन में शॉपिंग अच्छी लगती है लड़कियों को. Don't ask this question क्योंकि everybody loves बट shopping. बरसात अच्छी लगती है मुझे, बरसात बड़ी अच्छी लगती है. हाँ. और मैं ऑनेस्टली इरिटेट नहीं होती हूँ, चाहे फिर वो ट्रैफिक हो या फिर कीचड़ हो, मुझे अच्छा लगता है. आई लाइक इट. तो जब She भी loves driving, that's why. तो जब भी आप लोग किसी ब्रांड के साथ जुड़ते हैं या किसी ब्रांड का शॉपिंग करते हैं जैसे आप लोगों ने तो सबसे पहले क्या कुछ देखते हैं क्या कुछ क्राइटेरिया होती है हेली जी की I think the quality of the products really matters to me. No matter if it's hair care, skin care or body care, Correct. how authentic and how original the products are, like paraben free, sulfate free. That's very important. ऑल्सो for me. आई थिंक वो लोग जो क्लेम करते हैं वो होना चाहिए. Yes, वो authentic. इफ दे क्लेमिंग समथिंग देन इट शुड फील दैट ओके या द प्रोडक्ट इज एक्चुअली वर्किंग, एंड आई थिंक विद L'Occitane it's always worked that way, and it's a really nice brand. My mother's always loved using their products, and मम्मी खुश हो जाएगी कुछ प्रोडक्ट्स देखकर. जैसे कि ब्यूटी ब्रांड है तो आपके लिए फैशन और ब्यूटी क्या होता है? Fashion and beauty, we are actors. In fact, for all girls nowadays, beauty and getting ready is a must thing for our It's like a daily life. therapy. Honestly, Yeah. for me, getting ready is like a therapy, and at times I don't feel like getting ready, then I won't get ready. But कई बार if I'm in the mood of really going all out, then I will do that. So it's just a part of my self care, if that makes sense. मेरे लिए वो एक therapy जैसा है, and I enjoy doing that. देन आपका जो अभी प्रोजेक्ट आया था गुल्लक काफ़ी प्यार मिला उसको और आप आगे क्या कुछ अपकमिंग आने वाला है? जैसे ही आएगा मैं बताऊंगी आपको जल्द.
Thank you. Super, thank you.